Esimese küsimuse küsib Riigikogu liige Kert Kingo, sellele vastab peaminister Kaja Kallas ja teema on valitsuse otsused. Kert Kingo, palun! Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Hea peaminister! Septembrikuu viimasel infotunnil, kui küsisin teilt kohtute poolt tuvastatud riigiprokurörid ja Taavi Perni, Vahur Verte ja Raigo Aasa seaduste rikkumiste kohta ja selle sobivusest Eesti kui õigusriigiga, näitasite te oma vastusega, et teie arusaam õigusriigist kattub täielikult agressorriigi ehk Kremli arusaamadega. Nimelt teatasite te, et riigi alustalade õõnestajateks ei ole mitte need seadusi rikkuni prokurörid, vaid hoopis nendest rikkumistest avalikult rääkija ehk mina. Täpselt samasugune mõtteviis on Kremlil ja nagu näha, siis teie juurutate meil siin Eestis sarnaselt Venemaga vaikivat ajastut. Aga nüüd küsimus. Euroopa Liidu 2016. aasta direktiivi 343, millega tugevdatakse süütuse presumptsiooni ja mille siseriikliku seadusandluses ülevõtmise tähtaeg oli 21. detsember 2020, artikkel 4 käsitleb avalike seisukoha võtte süü kohta. Selle kohaselt peavad liikmesriigid võtma üle vajalikud meetmed tagamaks, et kuni kahtlustatava või süüdistatava süü ei ole seaduse kohaselt tõendatud, ei osutata ametiasutuste nagu prokuratuur, kapo või politsei avalikes avaldustes ega kriminaalmenetluses tehtud otsustes kõnealusele isikule kui süüdasele. See nõue kehtib ka nende samade ametuste asutuste poolt meediale teabe andmisel. Eestis on juba tavapärane, et prokuratuur, kapo ja politsei edastavad oma menetlusinfot otse meediale, et selle abil inimesi tõhusamalt hävitada või tühistada. Seega isik hiljem kohtus süüdi jääb või mitte pole oluline. Näiteid on palju. Eveli Vavrinjuki, Marti Kuusiku, Aivar Mäe või Kersti Krahti juhtum. Kui seni olete te olnud väga usinad kõik võimalike Euroopa direktiivide ülevõtjad ja seadustesse sisse viijad, siis miks seda direktiivi ei ole ülevõetud? Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Esiteks on muidugi väga naljakas teilt kuulata süüdistust minu suunal, et mina kuidagi Kremliga ühte jalga astuks. Minu teada on EKRE ainuke erakond, kelle siis kõnesid Kremli propagandistid reaalselt kiidavad. Et kui mina saan seal saadetes materdatud, siis teie esimehe kõne kattub üks ühele, nad kiidavad seda, vaadake, kus mees räägib õiget juttu. Öelge mulle, kes on teie sõbrad ja ma ütlen, kes olete teie ise. Aga nüüd küsimuse juurde. Süütuse presumptsioon. Tõepoolest meil kehtib põhiseaduses süütuse presumptsioon ja ma ütleks, et kas teie olete ise käitunud selle süütuse presumptsiooni kohaselt ka süüdistades inimesi ennem või isegi pärast seda, kui on õigeks mõistev kohtuotsus. Toon ühe näite. Minu isa, kes on õigeks mõistetud kohtu erinevates kohtuastmetes, sul on õigeks mõistev kohtuotsus, ometi teie endiselt käijate seda 10 miljonit ja ütlete, et noh, lihtsalt me arvame, et nii on. Mis siis, et kohtuotsused selle kohta on? Nii et visaku kivi see, kes täiesti süütu selles asjas on. Ma möönan, et süütuse presumptsiooniga, ma arvan, kõik me peame vaatama peeglisse. Põhiseadus ütleb, et kedagi ei tohi käsitleda süüdi olevana enne, kui tema kohta on jõustunud kohtuotsus. Teiselt poolt tuleb meil vastu meediavabadus, sõnavabadus, ajakirjandusvabadus, et ajakirjanikud peavad ka inimestele andma informatsiooni selle kohta, mis toimub. Ja tõsi ta on, et näiteks meedial on tohutu võim, kui algatatakse kriminaalasi, siis see näiteks poliitikute puhul võib tähendada seda, et nad kaotavad oma ametikoha, kuigi tegelikult süütuse presumptsiooni kohaselt nad ei tohiks seda veel teha. Hea näide on see, kui algatati kriminaalasi Liina Kersna vastu ja ta astus selle põhjal tagasi, kuigi tegelikult see ei tähenda seda, et ta oleks nendes asjades süüdi ja seda peavad siis otsustama lõpuks kohtud. Ma ütlen veel seda, et igal juhul kohtuotsuste kommenteerimine siin saalis, noh, minu arvates ei ole kohane just sellel põhjusel, et meil on võimude lahusus, meil on seadusandlik võim, kes tegeleb seadustega, meil on kohtuvõim, kes tegeleb õigusmõistmisega, meil on prokuratuur, kelle üle ka riigikogu saab teha järelvalvet, mida peaks tegema, aga mitte kommenteerides siis konkreetseid kohtuotsuseid, las iga üks jääb ikkagi nende liistude juurde, nii nagu põhiseadus on ette näinud. Aitäh!
Ja enne kui me läheme edasi täpsustava küsimusega, Mart Helme, protseduuriline küsimus, palun. Ja ma palun lugupeetud esimehel juhtida vastaja tähelepanu sellele, et ta ei ole siin selleks, et esitada valedest kubisevaid süüdistuskõnesid, vaid tal paluti anda hinnang seadust rikkunud prokuröride jätkamisele oma töös. Aitäh. Aitäh. Minul on palve, et head ametikaaslased, meie küsime valitsuse liikmete käest. Mul on palve valitsuse liikmetele kui täidesaatvale võimule, et teie nendele küsimustele vastaksid. Ja nüüd mõlemale. Need, mis on need küsimused või need, mis on vastused, nendesse juhataja ei sekku. Kui hästi, kui halvasti, kui täpselt on vastatud või on see nii, nagu rahvasuus öeldakse, et üks räägib aiast ja teine räägib aia august. See on alati vaataja otsustada. Peeter Ernits, palun protseduuriline küsimus. Jah, et ma arvan ka, et võiks asjast rääkida, aga kui peaminister ütles, et ei ole kohane siin saalis kohtuotsuseid kommenteerida, aga samas ta kommenteeris oma kalli isa Siim Kallase 10 miljoni otsust ja et kas või see ongi niimoodi, et igaüks räägib, mis tahab, olgu või peaminister? Ei, ma arvan, et iga töö on töö, üks kõik, mis ametit peetakse, aga ma ütlen veel kord, et mina ei sekku teie küsimustesse ja kui vastaja vastab, siis ta vastab nii hästi, kui seda soovib, tahab, suudab ja nii on. Ma sekkun ainult sellisel juhul, kui näiteks on teemaks pandud siseturvalisus ja küsitakse hoopis milleski muust. Kui vastaja soovib, ma pean silmas valitsuse liiget, ta võib siis vastata, aga tegelikult me peame püsima konkreetse, kui on infotund, konkreetse temaatika juures. Siis ma küll ütlen seda. Mart Helme, palun protseduuriline küsimus. Ja ma juhin veel kord tähelepanu, et vastaja ei vastanud ka, miks ei ole Eesti võtnud siis seda direktiivi üle, mille kohta Kert Kingo küsis, aga ma tahaksin teha ühe tõepoolest protseduurilise märkuse. Nimelt, meil on keelatud siia saali tulla toiduainetega. Ma näen, et lugupeetud Riigikogu esimees joob praegu kohvi ja see ei ole siin see saali kommetega kooskõlas. Aitäh! Aitäh! Isegi Riigikogu, kes juhatab, joob vett mõnikord. Ja kui teie tulete siia kõneltooli, joote ka vett, nii et vesi on lubatud ja ma pean tunnistama, et mitte pole ainult kohvi, vaid isegi panin tõrsu piima sisse. Nii, liigume edasi. Täpsustav küsimus, Kert Kingo, palun. Ma tänan lugupeetud istungi juhataja, hea peaminister, kuna ma teegest vastust direktiivi ülevõtmise kohta ei saanud, siis ma jätkan samal teemal. 18. veebruar 2021 avaldas Euroopa Komisjon, et Eesti suhtes on algatatud rikkumismenetlus seoses puudustega avalikes seisukoha võttades isiku süü kohta. See on siis avaliku sektori asutuse viitamine avalikus avalduses teatavale isikule ennatlikult või ebaõigelt kui süüdi olevale isikule ning asjakohaste meetmete kättesaadavusega sellise seisukoha võttu korral. Euroopa Komisjon leidis, et Eesti siseõiguses kehtestatud õiguskaitsevahendid ei ole piisavad. Endine justiitsminister Maris Lauri teatas see peale Euroopa Komisjonile, et tema hinnangul on Eestis süütuse presumtsioon ja vastutus selle rikkumise ees vajalikul määral tagatud. Selle aasta 29. septembril otsustas Euroopa Komisjon astuda täiendavaid samme Eesti suhtes läbi viidavas rikkumismenetluses, kuna Eesti ei ole endiselt direktiivi täielikult üle võtnud. Komisjon leidis, et direktiiv on ainult osaliselt üle võetud ja seejuures ei kajastu mõned sätted üldse riigi sisestes õigusaktides. Eelkõige on komisjon tuvastanud puudusi seoses süükohta tehtavate enneaegsete avalike seisukohavõttudega ja asjakohaste parandusmeetmete kättesaadavusega. Viidatud probleemide lahendamata jätmise korral võib komisjon otsustada anda need juhtumid Euroopa kohtusse. Teie kui suur õigusriigist rääkija, kuidas te seda kommenteerite ja kas te peate kõik eelnevalt ühele õigusriigile, ehk siis Eestile kohaseks? Aitäh! Protseduuriline küsimus, Peeter Ernits, palun. Palun mikrofon ka Peeter Ernitsele. Ja juhataja, et ja vett võib küll juua siin, aga vesi on sama valge nagu viin. Ja kas protseduuriliselt võib juua ka klaasist siin ka viina? Ja kas kohvi tassiga ma võin tulla saali? Ja alkoholi tarbimine ei ole siin saalis küll lubatud. Palun peaministrile vastata Kert Kingo küsimusele. Jah, aitäh.
Kui te soovite nii detailsele küsimusele vastust, siis ma tõesti soovitan teil panna ka kirja, mida te tahate küsida. Meil on terve rida rikkumismenetlusi, mis meil Euroopas käimas on. On meil terve rida direktiivi, mida me ei ole üle võtnud. Aga te olete oma küsimuse pealkirjaks pannud valitsuse otsused. Teate, me teeme valitsuses otsuseid igal neljapäeval kuskil üle 10 ja ma ei tea, millise otsuse kohta te võite küsida. Ammugi ei tea ma, et te tahtsite tegelikult küsida direktiivist. Teine kord küsige täpselt, ma valmistan ette ja vastan sellele konkreetsele küsimusele ka. Mis puudutab Peeter Ernitsa kommentaari, siis ma tõepoolest võtan endale praegu õiguse öelda, et see, kuidas te õõnestate tegelikult seadusandja mainet selliste küsimustega. See on uskumatu, et see jääb teie südametunnistusele. See pole parlamendi saal, peaks olema koht, kus me arutame oluliste küsimuste üle, mis puudutavad Eesti elu toimimist. Kõik tähelepanu on sellel saalil. Siin saalis räägitakse ka rahvaga ja tulla seda kuidagi niimoodi labastama selliste küsimustega minu meelest on väärmiselt taunimisväärne. Protseduuriline küsimus, Kert Kingo, palun. Ma tänan. Ma korrigeeriksin, et pidasin silmas, et kuna peaminister on suur õigusriigist esikõneleja, siis ta ütleks näiteks sellise lause, et valitsus hakkab koheselt seadusandusesse süütuse resumtsiooni kaitseks vajaliku sätteid sisse viima, mit ma rääkima, et ma jälle ei teadnud ja ma ei oska kommenteerida, aga aitäh. Selge, tänan selle täpsustuse eest. Mart Helme, palun, protseduuriline küsimus. Ja ma olen absoluutselt nõus Kaja Kallasega, et see saal on selline koht, kus tuleb soliidselt käituda, aga paraku ta ise tegeleb meil siin pidevalt valetamisega, oma konkurentide laimamisega. Missugune konkreetne alus on teil meie süüdistamiseks putinismis? Missugune konkreetne alus? Ise ujutate maad üle slaavlastega. Kas te teate, et Tšehhi tulevane hea, presidendi kandidaat tõenäoline Petr Pavel ütleb, et see on kõige suurem oht? See ei ole protseduuriline küsimus ja ma lõpetan selle küsimuse. Aga siis ma lõpetan selle küsimuse ja ma palun see mikrofon kutsuge välja võtta. Aitäh. Ja nii palju ma veel ütlen, et kui EKRE ja Reformierakond soovivad seda palli siin põrgatada omavahel, siis hetkel me oleme infotunnis, mis ei ole EKRE ja Reformierakonna infotund, vaid see on Vabariigi valitsuse ja Riigikogu liikmete infotund. Nii et seda maadlust, mõned ütleb selle kohta muda maadlust, tehke siit saalist väljapoolt. Peeter Ernits, palun, protseduuriline küsimus. Ja juhataja, et peaminister tegi siin need tagasi avalduse, et ma esinen siin kohatute küsimustega. Aga ma küsisin väga selgelt, kas siia saali tohib tulla kohvitassiga. Nagu ma aru saan, et austatud juhatajal on kohvitass seal ees kusagil veeklaasi kõrval. Ja mina tean, et kui mina üritaks tulla siit tagantpoolt või eespoolt kohvitassiga, siis saadetakse mind tagasi. Aga, ja kas see on siis kohatu küsimus Riigikogu suures saalis? Ja aitäh, see ei ole üldse peaministri kommenteerida. Punkt 1. Punkt 2, kui teie soovite kohvi juua, teid on see infotunni ajal seda võimalik teha. Juhataja juhatab siin. Nii et, aga me võime teha sellest kohvitassist ja kohvis ka oluliselt tähtsa riikliku küsimuse võib-olla. Nii et see võimalus on teil EKRE poolt algatada see ja siis arutame seda, analüüsime, kuidas selle kohvitassiga on. Aga ma olen tänulik nende huvitavate küsimuste eest ja Kalle Grüntal, palun lisaküsimus. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Lugupeetud Kaja Kallas. Tuletaks meelde aastat 90. alguses, kus oli Eesti riigis seadusandlik võim ja siis olid ka väga paljud mafiagrupeeringud, kes eirasid nii-öelda seaduslikku võimu ja tegid oma seaduse. Tasapisi suruti see asi maha, aga praegune juhtub näiteks Kohtla-Järvel Ossipenko osas, kus on kahtlusaluseid lisandub ja lisandub ja lisandub, näitavad, et see süsteem ei ole siiski kadunud. Ja tulles nüüd ütleme teie tegevuse juurde siin valitsuste otsuste tasandil, siis ma võin väita, et antke andeks mulle, aga kogu teie tegevus tundub mulle riikliku maafiana. Miks pärast? Kõigepealt tulles tagasi Kert Kingo küsimuse juurde, mis seondus siin ütleme inimeste süüstamisega enne kohtulahendit, siis selle kohta tehti siis ettekirjutus, mida Eesti ei täitnud.
Ja nüüd on tehtud uus ettekirjutus, kuna Eesti ei ole seda direktiivi üle võtnud. Ehk siis on tekinud olukord, et minnakse sellega Euroopa kohtusse. Sellepärast, et Eestis ei austata põhiseadust ega ka Euroopa Liidu direktiive. Võib siia lisada juurde veel ka Riina Sikkuti teema, kus te õigustasite tema käitumist, et ta ei pea üldse vastama minu selgitustaotlustele ja seda nimekirja võib piisavalt jätkata. Kõige hullem on see, et teie poolt juhitud valitsus on toonud sisse meile eelnõu, millega tahetakse konfiskeerida isegi kahtlustatavate süüdistatavate vara ilma kohtu otsuseta. Küsimus, kas te arvate, et jäätegi lõpuni siin laamendama Eesti riigis? Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. Eesti on õigusriik ja ma olen väga uhke selle üle, et Eesti on õigusriik. Ja kui me vaatame seda, et kuidas hinnatakse meie õigusriiki, siis meie õigusriiki hinnatakse väga kõrgelt. Nimelt aasta 2021. aasta õigusriigi indeksi kohaselt on Eesti kõrgel 9. kuni 11. kohal, mida me jagame siis Austria, Iirimaa ja Eesti vahel. Nii et Eesti õigusriigiga on kõik hästi. Kui me räägime direktiividest, siis ausalt öeldes mina tean väga palju siin saalis seda, kuidas teie pidevalt vaidlete sellele vastu, et Euroopa Liidu direktiive ei tohiks üle võtta ja kuidas Brüsselist tulevad mingid käsulauad. Näiteks on meil ka vaenukõne, siis regulatsioon, mis meil on üle võtmata. Meil on terve rida igasuguseid eelnõusid, direktiive, mida me ei ole jõudnud veel üle võtta. Ja on osade puhul algatatud ka rikkumismenetlus. Siin kindlasti ma ootan Riigikogu koostööd selles osas, et neid asjad saaks üle võtta. Ja jällegi, nüüd selle konkreetse asja kohta siis saab küsida täpsemalt, saan sinna täpsemalt sisse vaadata, aga veel kord süütuse presumptsioon, oluline põhiseaduse põhimõte, mina olen seda alati püüdnud järgida ja pean seda väga oluliseks. Aitäh! Aitäh, sellega ma lõpetan selle huvitava küsimuse käsitlemise.